321. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadratin Nabi Mustafa Habibil Mustafa wal Habibil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Bismillahirrahmanirrahim. Sadatina wa walina wa a'immatina Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa Talha wa Sa'd wa Sa'id wa Abdurrahman ibn Auf wa Ubayd Ka'ab bin Jarrah wa Suhaib الصحابة والقرابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ثم إلى الرحيم أئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والحفاظ والمفسرين سادتنا الصوفية المحققين ثم إلى رحم كل ولي وولية من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها من يمينها إلى شمالها خصوصا حضرة سيدنا ومولانا سلطان الأولياء سيدي شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز وسيدي الشيخ أبي الحسن الشاذلي قدس الله سره وسيدي الشيخ أبي العباس المرسي قدس الله سره وسيدي الشيخ ابن عطاء الله السكندري قدس الله ونفعنا بهم وبعلومهم وأمدنا بأسرارهم وأعاد علينا من بركاتهم وأسرارهم ثم إلى روح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا وأستاذنا ومعلمينا وصخاص وعموما إلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات كافة أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وعاد علينا ببركته آمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله وأفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور أوسطها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح بها فتوح العارفين وتفقهنا في الدين وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwu'i waridatil ahwali. Niku ya. Tanawwa'at jadi warna-warna macem-macem. Opo ajnasul a'mali piro-piro jenise piro-piro amal. Kenapa jenise amal warna-warna? Kenapa jenise amal macem-macem? Litanawwu'i waridatil ahwali, karena warna-warnane, karena macem-maceme piro-piro tingkah kang tumeka. Waridatil ahwal idofatis sifat lil mausuf ay litanawwu'il ahwalil waridat ya, maknane karena warna-warnane piro-piro tingkah, litanawwu'il ahwal karena warna-warnane piro-piro tingkah al waridat sifat ahwal al waridat kang tumeka. Litanawwu'i waridatil ahwali karena warna-warnane piro-piro tingkah kang tumeka. Tanawwa'at ajnasul a'mal
jenis-jenisnya amal itu macam-macam. Ya, ana sing jenise kayak dene sholat, ada gerakan-gerakan khusus, ketentuannya ada, caranya teknisnya ada. Ada yang nggak ada gerakan khusus, ya amalnya hanya lisan saja, baca Al-Quran, wirid, nggak ada gerakan khusus. Ada yang semacam puasa, nggak ada gerakan khusus juga, nggak ada bacaan khusus juga, kecuali niat di awal di malam harinya. Jadi amaliyah kita untuk mendekatkan diri kepada Allah itu macamnya banyak. Ana sembayang, ana sholat, ana maca Quran, ana zakat, macam-macam. Kenapa jenis amaliyah solihah iki jenisnya macam-macam atau macamnya banyak? Litanawu'i waridatil ahwal, karena macam-macamnya keadaan hati yang dialami. Waridatil ahwal, ahwal itu keadaan hati. Ana lagi sedih, ana lagi seneng, ana lagi sumpeg, ana lagi jembar, ana lagi sungkan, ana lagi kiyeng. Oleh karena itu amalnya juga beda-beda. Kadang wong lagi orang kiyeng maca Quran, kiyengnya sembayang, ada. Jadi kesempatan untuk mendekatkan diri banyak. Tidak harus satu mode, satu tipe, satu macam. Sok jalannya untuk mendekatkan diri kepada Allah silahkan pilih. Mau lewat bacaan Quran, mau lewat puasa, mau lewat wirid, mau lewat sholat, lewat sedekah, terserah. Kari pilih. Senengnya leban di lagi hatinya, silahkan. Iya. Waridatul ahwali utawi piro-piro tingkah kang tumeka iku hiya utawi waridatul ahwal iku ma barang yaridu kang tumeka opo ma macane yaridu waroda yaridu arane bina misal wawi waroda yaridu wa'ada ya'idu dibacane aja yaruddu baka yaruddu kone bina mudha'af maknane nolak. Yaruddu pada bae tulisannya yaridu karo yaruddu tulisannya pada tapi dibacane lebaknya ki maknane tumeka bakal tumeka berarti macane yaridu wa'ada ya'idu waroda yaridu. Lamun macane yaruddu radda yaruddu bina mudha'af maknane nolak. Iku yaute waridatul ahwali kuma barang yaridu kang tumeka apa ma alal qulubi ngatasi piro-piro ati bayane ma minal ma'arifi nyatane piro-piro ma'rifat nyatane piro-piro kawruh ar-rabbaniyati kang bangsa pangeran wal asrori lan piro-piro rahasia ruhaniyati kang bangsa ruhaniyah wa hiya utawi waridatul ahwal iku allati perkara tujidu kang netepaken opo allati laha maring kulub ahwalan ing piro-piro tingkah allati tujidu kang netepaken opo allati laha maring kulub ahwalan ing piro-piro tingkah hamidatan kang den puji. Iya. Waridatul ahwal hiya ma yaridu 'alal qulub. Waridatul ahwal adalah sesuatu yang terjadi pada hati. Sesuatu yang datang pada hati. Seperti halnya minal ma'arifir rabbaniyah, ma'rifat-ma'rifat yang ma'rifat rabbaniyah. Seneng, sumpek, ya. Lagi jembar, lagi rupek, lagi kiyeng, lagi ora. Wal asrar ruhaniyah, rahasia-rahasia ruh. Dan itu tidak bisa kita kendalikan. Kin mah lagi kiyeng ora bisa, kiyeng teka dewek, ora kiyeng teka dewek.
sumpek teka dewek, jembar teka dewek. Di luar kontrol. Ada bahasa geraknya gerak refleks. Ya. Wahia allati tujibu laha ahwalan hamidatan, dan waridatul ahwal ini itu sesuatu yang menjadikan ya hati terhadap beberapa keadaan, yang menjadikan hati, yang mempengaruhi hati terhadap beberapa situasi atau keadaan yang terpuji. Faminha waridun yujibu haibatan. Faminha maka iku saking waridatul ahwal kena. Faminha maka iku saking ahwal ngono bae kena. Waridun utai perkara kang tumeka yujibu kang netepaken apa warid haibatan ing wedi. Faminha waridun yujibu haibah. Di antaranya keadaan-keadaan hati itu adalah keadaan yang menjadikan kita takut. Jadi hatinya lagi wedi, hatinya lagi ketakutan, lagi khawatir hatinya. Wa min halan iku saking ahwal waridun utai perkara kang tumeka yujibu kang netepaken apa warid unsan ing aring. Kadangkala hatinya lagi seneng, lagi tenang, lagi tentrem. Wa min halan iku saking ahwal waridun utai perkara kang tumeka yujibu kang netepaken apa warid qabdon ing rupek, padang sumpek. Ya, sumpek rupek. Wa min halan iku saking ahwal waridun utai perkara kang tumeka yujibu kang netepaken apa warid baskon ing jembar. Lagi jembar, lagi pikirannya lagi luas. Orang lagi sumpek. Ya. Ila ghairi dzalika maling liyane mengkonon-mengkonon kabeh, dan keadaan hati yang lainnya. Wake perasaan. Lagi khawatir, lagi sumpek, lagi jembar, lagi berharap. Iya. Masing-masing lah. Dan keadaan itu di luar kontrol manusia, datang sendiri. Di luar kontrol kita. Bayane ghairi dzalik mim mukhtalifatil ahwali, nyatane piro-piro tingkah kang beda-beda. Pada bae idhofatis sifat lil mausuf. Maring piro-piro bedane piro-piro tingkah, maring piro-piro tingkah kang beda. Walamma kanat lan ing dalam sumangsane ana apa hadhil waridatu ikilah piro-piro perkara kang tumiba kang terjadi ing dalam ati sikon atau situasi kondisine ati pikirane wong. Aidon halemaning iku mutanawwi'atan kang warna-warna kang macem-macem. Kanat maka ana apa jenasul a'mali piro-piro jenis piro-piro maceme piro-piro amal allati taqtadiha kang natrapiha ing allati apa hadhil waridatu ikilah piro-piro perkara kang tumeka aidon halimaning ana iku khabare wa kanat ajnasul amal kanat ajnasul a'mal ana iku mutanawwi'atan kang beda-beda. Oleh karena keadaan hati ini berbeda-beda, banyak macamnya. Ada kalanya rupek, ada kalanya jembar, ada kalanya seneng, ada kalanya susah, ada kalanya takut, ada kalanya berani. Makanya macam daripada amaliyah kita untuk mendekatkan diri kepada Allah juga macam-macam, warna-warna. Wal a'malu ta piro-piro amal az-zahirati kang zahir aidon abadan ing dalam selawase kutabi'un kang manut di ahwalil qulubi maring piro-piro tingkai piro-piro ati al-batinati kang batin. Sedangkan amaliyah zahira itu selamanya akan mengikuti keadaan hati yang batin, hatiku batin. Amaliyah yang kita lakukan, amal solih yang kita lakukan ini berupa amaliyah atau tindakan pekerjaan yang dilakukan oleh anggota yang zahir.
Keadaan hati ini adalah anggota yang batin. Nah, anggota yang dohir akan mengikuti selamanya terhadap anggota atau keadaan hati yang batin. Keadaan hati. Tadi hatinya kepengen apa ya? Apa lahiriah? Tindakannya kita ya sesuai dengan kondisi hati. Kama sayaquluhu kayak keterangan kang bakal ngendikaken kang bakal njelasaken ing maswal muallif uga muallif. Ba'da hada ing dalam sawise ikilah qaul tanawwa'at. Nanti akan dijelaskan oleh Kiai Mu'allif setelah kaidah ini atau setelah hikmah ini. Fi qaulihi dalam dawuh musannif rupane dawuh Kiai Mu'allif rupane dawuh husnul a'mal nataiju husnil ahwal. Ana maning kon guri hikmah yang berapa? Jadi tanawwa'at ajnasul a'mal iki hikmah nomor 9 ya. Hikmah nomor 9. Nanti ada kaitannya hikmah yang berikutnya dengan hikmah yang nomor 9 ini ada kaitannya. Husnul a'mal nataiju husnil ahwal. Husnul a'mal utai bagusnya piro-piro amal, piro-piro penggaweane anggota badan. Iku nataiju husnil ahwal, piro-piro buah bagusnya piro-piro tingkah. Jadi artinya amalia dohiroh iki buah daripada keadaannya hati. Hati ini lagi bagus, hati ini lagi bagus, maka yang dilakukan oleh kita juga akan muncul sebagai cerminan isi hati. Amaliyah bagus. Hati ini lagi blesak, maka amaliyah yang muncul yang dilakukan oleh kita juga mencerminkan itu. Anak-anaknya salah setitik langsung gentak, langsung sewoti, langsung apa? Tabok. Dari situ kita tahu, oh keadaan hati ini lagi sumpek, oh lagi sewotan, oh lagi pusing, lagi udah ada duit. Walaupun orang ngomong, bisa tercermin dari tindakan lahiriah. Keadaan hati akan terlihat oleh tindakan lahiriah kita. Senyum-senyum bae, oh lagi akeh duit. Iya. Wah cengengesan bae, oh entas gajian nih. Oh lagi, ya bisa tercermin. Keadaan hati bisa terlihat dari tindakan lahir. Siap. Insyaallah. Terus hikmah sing nomor 10. Al-a'malu suwarun qa'imatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Jadi ini hikmah nomor 9 iku kita diberikan kesempatan, diberikan pilihan untuk taqarrub ilallah lewat berbagai macam kesempatan, lewat berbagai macam cara beribadah. Lagi sungkan jawake abot ya wis ibadah maca Quran bae sing laka gerakan badan. Ora kiyeng mangan, ora kiyeng apa maning gerakan jengkal sujud nggak tangi ruku, ora kiyeng ya wis puasa. Banyak jalan menuju Roma, banyak cara untuk kita mendekatkan diri kepada Allah. Nggak mesti satu tipe, nggak mesti satu cara. Sak kiyeng sesuai dengan kondisi hati kita. Al-a'mal utai piro-piro amal iku suwarun. Iki hikmah sing nomor 10. Piro-piro rupa, piro-piro gambaran qaimatun kang jumeneng. Wa arwahuha utai piro-piro ruhe a'mal. Iku wujudu sirril ikhlasi, wujude sirre ikhlas. Sirril ikhlas iki badal ya. Jadi idhofatil badal lil mubdal.
Sirya rahasia, ikhlas juga rahasia, sesuatu yang tidak bisa kita terka, sesuatu yang tidak bisa kita nilai, karena ikhlas juga rahasia orang, nggak bisa kita baca. Wujudu sirril ikhlasi, wujude ikhlas, wujude ikhlas yang dirahasiakan, yang tertutup, yang tersembunyi gitu. Fiha in dalam amal. Amal adalah bentuk lahiriah, bentuk fisik. Sedangkan ruh dari amal tersebut adalah ikhlas. Amal tanpa ikhlas bagaikan jasad tanpa ruh. Ya, jadi mati, orang berfaidah, cengkelat-cengkelit, orang kanggo, laka ikhlasnya sih. Jadi supaya amal kita berruh, berhidup, ya berfaidah, berguna, maka diisi amal kita dengan ruh. Apa ruhnya amal? Ikhlas. Jadi satu kesatuan, ya. Orang bisa kita namung siji bae. Ikhlas beng ikhlas apa yang orang amal? Amal bae diterima ne priun laka ikhlas jasa di bae. Laka ruhe. Ikhlasu kulli 'abdin, utawi ikhlase saben-saben kawula fi a'malihi ing dalam pira-pira amale kulli 'abdin iku ala hasabi rutbatihi ing atase milang-milang derajate kulli 'abdin wa maqamihi, macane bisa muqam bisa makom ya. Kok ningane dibacane makom? Karena ningkanane qaimatun ning dhuwure ka. Maca kita bengono. Ningkanane qaimatun baka qaimatun berarti mujarrad. Baka mujarrad macane makom karena diambil dari madi qama yaqumu qiyaman fa huwa qaimun wa dzaka maqumun la taqum maqamun maqam isim zaman makan. Qaimatun isim fa'ile mulane setel ning kene makom, terkecuali ning kanane muqim ning kene muqam. Karena lamun mukim isim fa'ile mukim berarti kone fi'il zaman makame muqam. Aqama yuqimu iqamatan fa huwa muqimun wa dzaka muqamun aqim la tuqim muqamun. Ngono. Baca kitab sing tertib bengkonon. Ini dibaca muqamnya mangga padahal maknanya kedudukan, dibaca makomnya mangga. Tapi kita kudu nganggo dalil karena ning dhuwure ngaran qaimatun yani kene makom. Ala hasabi rutbatihi wa maqamihi lan ing atase milang-milang makome tingkatane abdi. Ya, ikhlas dari setiap hamba di dalam amalnya itu berdasarkan dengan tingkatan dan kedudukannya. Pribenku wa amma man kana minhum minal abror, tergantung hambane ning golongan abror apa ning golongan muqarrabin. Karena wongku ning versi dilihat dari sisi ikhlas itu terbagi menjadi dua, ada abror ada muqarrabin. Abror itu orang-orang yang bagus, muqarrabin orang-orang yang didekatkan kepada Allah, orang-orang yang dekat dengan Allah. Jadi ikhlasnya seorang hamba di dalam amalnya itu tergantung daripada tingkatan dan makomnya. Dia berada di mana? Berada di abror atau berada di muqarrabin. Fa amma man anapun mangkana pun utai wong kana kana siman minhum saking ibad ana iku minal abrori setengah saking pira-pira kang bagus abror. Iku famuntaha darajati ikhlasihi khobare ammaman, baka mubtada bebarengan karo amma iku khobare biasane lumrahe bebarengan karo fa. Iku famuntaha darajati ikhlasihi maka utawi panggonan katoge derajate ikhlase man iku antakuna nyenta ana opo a'maluhu piro-piro amale man aniku salimatan kang selamat
Selamat minar riya saking riya, al jali kang pertela, wal khafiyyi lan kang samar, wa qasdi muwafaqati ahwa'in nafsi lan selamat saking tujuane nocogi piro-piro hawa nafsune, tolaban karena apa mengkonon, tolaban karena mamrih lima maring barang, wa'ada kang janji sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan ma al mukhlisina ing piro-piro kang ikhlas. Apa sing dijanjiaken ning Gusti Allah maring nganggo wong ikhlas mau, min jazilis sawabi nyatane mine mimbayani ya bayane ma wa'adallahu ta'ala minhu, min jazilis sawabi nyatane ganjaran kang agung atau agunge ganjaran, pada bagian idhofatis sifat lil mausuf, agunge ganjaran atau ganjaran kang agung, wa husnil ma'abi lan bagus enggon balik, wa haroban lan melayu amma sanging barang awada kang ngancam sapa Allah bihi kelawan ma al mukhlitina ing piro-piro wong kang nyampur amal ora ikhlas, lawane mukhlisin ya mukhlitina ing piro-piro al mukhlitina ing piro-piro kang nyampur amal, ana lillahi ana li ghairillahi ana, bayane sing diancam ning wong sing mukhlitin mau, min alimil azabi saking siksa kang laraaken, wasu'il hisabi lan alane hisab, wa hadza utawi iki al a'malu suwarun qaimatun ila akhirih iku minat tahaqquqi saking nyataaken bimakna qoulihi ta'ala, nyataaken kelawan maknane Allah ta'ala, maknane dawuh Allah ta'ala rupane dawuh iyyaka na'budu, iyyaka ing ya Tuhan na'budu nyembah sapa kita, ai la na'budu tegese ora nyembah sapa kita, illa iyyaka angin iya Tuhan, angin iya panjenengan, wala nusyrikulan ora nyekutaken kita fi ibadatina ing dalam ibadah kita, ghairaka ing liyane panjenengan. Dadi wahasilu amrihi utawi kesimpulane perkarane man iku ikhrajul khalqi ngetoaken makhluk an nazarihi saking pandangane man fi a'mali birrihi ing dalam piro-piro amal baguse man ma'abaqo ru'yatihi ing dalam sertane tetepe pandangane man li nafsihi maring awak dheweke man fin nisbati ing dalam menisbatkan ilaiha maring amal, wal i'timadi lan tetanggenan cecekelan alaiha ing atase nafsihi. Tergantung ikhlasnya seseorang itu, tergantung dia ada di makom mana, dia ada di rutbah mana, tingkatan mana, apa ada di rutbah, apa ada di tingkatan abror, apa dia ada di tingkatan muqarrabin. Kalau dia berada di golongan atau tingkatan abror, maka puncak daripada derajat ikhlasnya itu famuntaha darajati ikhlasihi antakuna a'maluhu salimatan minar riya'il jaliyyi wal khafiyyi. Jadi puncak dari derajat ikhlasnya orang yang abror itu ketika amalnya selamat dari riya, baik riya yang jali, riya yang nampak atau riya yang khafi. Terang-terangan pengen dialem atau cangkemnya seorang ngomong tapi atine sum'ah pengen dikrungu. Bakal kita ngomong, kita ngaji ora ana sing krungu ora enak ya. Kira-kira ana sing kenal. Oh, arane riya kan khafi. Ya khafi ning ati, kepengenan ning ati, bakal jali memang ada tindakan yang mengarah ke situ. Riya jali. Wa qasdi muwafaqati ahwa'in nafsi. Dan ada tujuan tindakannya itu sesuai dengan hawa nafsunya. Kita mengkenen ki kone mengkenen kono kan ya. Kita mengkenen ki kone oli mengkenen kono. Bakal oli mengkenen mah emong. Ada timbal balik. Jadi ada tujuan yang memang tujuan itu sesuai dengan
hawa nafsunya. Jadi ikhlasnya abror, amalnya itu tidak terkena itu, tidak terkena ria jali, tidak terkena ria khafi, dan tidak ada tujuan sama sekali di hatinya supaya ada apa? Latihan. Iya, ada imbalan yang sesuai dengan hawa nafsunya, enggak ada ke situ. Iku arane ria, arane ikhlase wong kang abror. Kenapa demikian? Dia tidak berharap dia amalnya selamat dari ria jali, ria khafi. Talaban lima wa'adallahu ta'ala bihi al-mukhlisin. Karena yang diharapkan oleh dia hanya sesuatu yang dijanjikan oleh Allah terhadap orang-orang yang ikhlas. Apa itu yang dijanjikan oleh Allah terhadap orang yang ikhlas, mukhlisin? Min jazilis sawab wa husnil ma'ab, yaitu pahala yang sangat besar dan tempat yang baik di sisinya, yaitu surga. Itu yang diharapkan, enggak mengharap selain itu. Itu berarti wis ananing ria. Ya kari koreksi Pak, evaluasi dewek kita tekan kono dulu. Kalaupun tidak mencari apa yang dijanjikan oleh Allah, atau alternatif yang kedua alasannya watolaban waharoban amma au'ada bihi al-mukhlitin, dan lari dari apa yang diancam oleh Allah terhadap orang-orang yang mencampur amal yang tidak ikhlas. Apa itu? Beramal tidak ikhlas diancam oleh Allah akan mendapatkan min alimil adab, siksa yang sangat menyakitkan, wasu'il hisab, dan hisab yang buruk. Ya. Wa hadza min at-tahaqquq bi makna qoulihi ta'ala iyyaka na'budu. Ini aplikasi daripada makna dawuhnya Allah, makna firmannya Allah yang berbunyi iyyaka na'budu. Jadi iyyaka iki maf'ul didahulukan lil ikhtisas, karena mung maring panjenengan na'budu. Wis aja ngarepan sejene yang mung je, iyyaka ini ngarep. Terkecuali lamun na'budu iyyaka beda maknanya. Maka na'budu iyyaka mah berarti orang lil ikhtisas. Ora pati-pati iyyaka maf'ul iku didalani ngarep berarti lil ikhtisas, bakal lil ikhtisas iku mung maknane orang sejene. Kami ibadah hanya kepada Engkau, dan kami ibadah ini berharapnya hanya kepada Engkau pula pahalanya, tidak kepada yang lainnya. Orang pengen di alam ning wong, orang pengen dipuji ning wong, orang pengen dirungu ning wong, dan orang pengen diapa-apakan ning saliyane Gusti Allah. Jadi hanya berharapnya namung sing Gusti Allah. Selamat saking alimil azab oleh jazilis sawab. Itu puncak daripada ikhlase abror. Oli ganjaran pahala gapangan kan, oli ganjaran atau selamat saking siksa, atau surga, oli surga selamat saking neraka. Itu harapannya saja. Jadi lamun didelang sing kono masih komersil. Ikhlase abror iki masih komersil, masih mengharapkan imbalan dari Allah. Tapi termasuk ikhlas juga, ikhlas yang kelas bawah lah. Daripada ngarepe sing sakliyane Gusti Allah, pengen apa-apa sing wong sejen sing sakliyane Gusti Allah, itu berarti ora ikhlas. Yang penting iku walaupun berharap tapi sing Gusti Allah, pengen oleh ganjaran, pengen oleh surga, pengen oleh ridho, pengen oleh selamat sing neraka, itu berarti masih ikhlas. Baka harapannya atau imbalannya masih ngarepe sing Gusti Allah. Baka ngalep imbalannya sing sakliyane Gusti Allah berarti metu saking kaidah ikhlas. Mung ikhlase kelas komersil. Segala-galanya diukur karo oli apa kitane sing Gusti Allah lamun ibadah nih. Oli swarga beli Gusti. Jadi kelasnya model mengkenen ki lamun Gusti Allah orang upai imbalan, ya yang lamun Gusti Allah ora gawe swarga ora gawe neraka, ya ora kiyang ngono. Wes, iku kelase ikhlase abror. Tingkatan yang kedua, ini tingkatan yang lebih tinggi.
ada seorang hamba itu di makom atau di rutbah muqarrabin. Bagaimana standar ikhlasnya, puncak daripada derajat ikhlasnya muqarrabin? Wa amman lan anapun utawi wong, wa amman lan anapun utawi wong, kana kang ana sapa man minhum saking ibad anaiku minal muqarrabina saking golongane wong kang den parakaken maring Allah, iku faqad jawaza mangga teman-teman ngliwati sapa apa hada ikiman, faqad jawaza mangga teman-teman ngliwati apa hada ikiman, ngliwatane ila adami ru'yatihi maring maling olananane ningaline man li nafsihi maring awak dheweke man fi amalihi ing dalem amale man. Jadi orang yang muqarrabin itu pandangannya sudah tidak kepada pandangan dirinya sendiri. Ya, kita amal, kita berbuat amal soleh duduk kita karena ditulungi nih Gusti, karena diparingi waras bisa ngaji, karena diparingi sempet bisa ngaji, coba diparingi sibuk orang bisa ngaji, coba diparingi sakit orang bisa ngaji. Jadi jelas amal soleh kita itu karena diparingi karunia sing Gusti Allah. Ku pandangane ngono. Ari pandangane abror kah? Walaupun dirinya itu ya la na'budu illa iyyaka wa la nusyriku fi ibadatina ghairak wa hasilu amrihi ikhrajul khalqi an nadharihi, mengeluarkan walaupun pandangannya mengeluarkan makhluk dari pandangannya, artinya berharap hanya kepada Allah. Fi a'mali birrihi, tapi anak ma'abaqo ru'yatihi li nafsihi, masih dia punya pandangan terhadap dirinya bahwa dirinya itu mampu berbuat baik, mampu beramal solih, yang pada akhirnya dia mengharapkan pahala, dia mengharapkan imbalan dari Allah karena dia merasa masih mempunyai pandangan bahwa dirinya yang beramal, dirinya yang mempunyai kemampuan untuk melakukan itu, makanya berharap imbalan. Tapi kelasnya muqarrabin tidak seperti itu. Di samping dia ya dengan amal baiknya itu murni karena Allah, mengeluarkan makhluk ya dari amal baiknya, artinya orang berharap kepada selain Allah, tapi juga dia punya pandangan tidak mampu kita ini beramal tanpa pertolongan dari Allah. Jadi pandangannya, amalnya ini bukan dari kekuatan dirinya sendiri. La haula wala quwata illa billah. Luar biasa, la haula wala quwata illa billah, tingkatan muqarrabin. Jadi ketika dia pandangannya itu tidak mempunyai pandangan untuk dirinya sendiri dalam beramal, maka fa ikhlasuhu, maka utai ikhlas man iku innama huwa ing pesina utai ikhlas man iku fi syuhudin firadil haqqi ta'ala, ing dalam nyakseni ngijenane atau dhewekane Gusti Allah kang sifat hak ta'ala. Jadi ikhlasnya dia itu di dalam penyaksian bahwa Allah itu hanya satu, bahwa hanya Allah saja ya yang bisa bitahrikihi wa taskinihi, bisa menggerakkan kita, bisa mendiamkan kita, sehingga kita bisa beribadah, sehingga kita bisa membaca Al-Quran, sehingga kita bisa berpuasa, sehingga kita bisa melakukan amal solih yang lainnya. Itu hanya Allah yang bisa menjadikan kita berbuat seperti itu. Oleh karena itu dia tidak berharap apa-apa dari Allah. Karena semuanya dari Allah, masa kita berharap kepada Allah? Mau kan Ari Abdur kan masih mempunyai pandangan bahwa dheweke iku punya andil dalam amal solihnya itu, makanya masih ngarap ganjaran, masih pengen nulis warga, masih pengen diadohaken saking neraka. Tapi bakal kelasnya muqarrabin tidak ada sama sekali harapan imbalan dari Allah. Luar biasa. Pengen surga beli wis kelas muqarrabin. Mulane ning kitab Nasaihud Diniyah iku ana keterangan
Ana siji ning wali ibadah seumur uripe ning dunya 300 tahun. Ibadah bae ngono ya. Ibadah bae ora mandeg-mandeg, awane puasa, maca Quran, bengine tahajud, qiyamul lail. Ana batur waline diimpeni. Batur waline diimpeni. Bahwa walikun ku sing lagi salat ibadah beratus-ratus tahun ku manjing neraka. Batur waline ki. Terus batur wali mau ngomong ning wali sing mau kasing diimpeni dhewek manjing neraka. Taruhlah wali A sing diimpeni manjing neraka ki. Sing impine wali B. Wali B ngomong, wali A, sampean ku manjing neraka. Kita ngimpi. Sampean ana ning neraka wis percuma. Manggo apa sih? Ibadah pada akhirnya manjing neraka. Wis ora usah sembayang mah, ora usah sembayang mana, ora usah ibadah manus. Sak porete be gawe maksiat wis karuan manjing nerakane. Gawe maksiat gawe karuan ngono ni manjing neraka mah. Apa jawabannya wali Amo? Diomongin mengkonon tuh. Kayaknya malam kelas kita diomongin mengkonon ya wis tombol. Bedal wis karepe dewek. Ora diimpeni manjing neraka bega karepe dewek. Ama maning diimpeni ning gurune sira manjing neraka diimpeni jare gurune. Wah wis salewa-lewa. Jare wali ane ku isun ibadah dudu karena pengen suarga, dudu wedi neraka. Isun ibadah kepengen oli ridone pangeran. Terserah pen dianjingna suarga tah pen dianjing neraka. Kita ora peduli hal mun, masyaallah. Jadi yang ngomong ibadah. Setelah beberapa saat atau beberapa hari, beberapa minggu, beberapa bulan kemudian wali be mau ngimpi maning. Wali mau ke anani suarga. Ngimpine ku wis ana ning suarga. Insyaallah. Iku sing kelas ikhlase ni ana ning posisi ana ning makom muqarrabi. Ya. Balik mana? Jadi hanya Allah yang bisa menggerakkan, hanya Allah yang bisa mendiamkan dari semua apa aktivitasnya. Mulane min ghairi ayyara sangin tanpa nyentan ningali sapa man mauli nafsihi maring awak dhewe man fidzalika ing dalem mengkonon tahrikihi wa taskinihi haulan ing rekadaya wala quwwatan orang ningali kekuatan, tidak mempunyai daya untuk menghindar dari maksiat dan tidak mempunyai kekuatan untuk melakukan taat. Makanya apa? Pantaskah kita melakukan mengharap pahala, mengharap surga dari Allah? Enggak. Karena kekuatan kita ibadah ku sing Gusti Allah. Wong pada turu kita ditangekaken kali gani bengi-bengi kon tahajud. Ku sing nangekaken ku Gusti Allah. Kali gani diparingi waras, kali gani bisa traweh mangkat mene, sing pengpai waras ku Gusti Allah. Dene sira masih njaluk swarga. Modal sing Gusti Allah. Pramon ka wis ya. Ini wingine kan, dingin. Iku kelas ikhlase muqarrabin. Jadi fa'amalul awal maka utai amale wong kang pertama sing kelase ning abror iku huwa utai amalul awal iku al amalu lillahi ta'ala. Arane amale lillah. Kita mah amal lillah bega masyaallah masih kerawelan. Untuk mencapai derajat abror bega wis kerawelan kita ki. Komo maning wis untuk mencapai derajatnya korobin orang katon apa. Jadi amalnya orang yang pertama iku arane sing ikhlasen korobin ku iku arane al amal lillahi ta'ala. Al amal lillahi karena Allah ta'ala. Wa amalus tsani utai amal kang kapindo amal sing ikhlasen muqarrabin iku huwa utai amalus tsani iku al amalu billah. Jadi dhuwur di amal lillah kalau amal billah ku dhuwur sing amale billah. Amal ku kudu lillah. Iya bener. Padahal lillah iku amal tingkatan ikhlas sing nomor 1. Tapi amal sing luwih dhuwur maning amale billah. Liwat kono. Liwat kan. Wala haulan wala quwatan. An hadzal maqam bisidqi. Masyaallah iya.
Wa yu'abbaru ya. Wa yu'abbaru lan den gawe tembung lan den gawe ibarat an hadzal maqami saking ikhla maqam apa bisidqi bener alladzi asidku bihi kang kelawan alladzi yasikhu sahapa maqamul ikhlasi maqam ikhlas kun bener Ya. maqam ikhlas wa sahibu hadza utawi wong kang anduweni iki maqam iku maslukun den ambahaken apa bihi sahib sabilat tauhid ing dalan tauhid wal yaqin lan dalan yakin. Jadi bisa dikatakan, bisa diistilahkan orang yang berada di makom ini, makom apa? Makom ikhlasil muqarrabin iku bisidqi. Makom sidqi wis bener-bener dari hamba Gusti Allah yang mengkonon. Wis bener-bener dari hamba Gusti Allah orang berharap. Kabeh Gusti Allah je ngarep. Jadi bakal kelasnya makome ikhlasim muqarrabin mah us orang ngarep apa-apa surga bego ora ngarepakan sing Gusti Allah bego ora apa maning ngarepakan sing makhluk. Mundak orane ngono. Ngarepakan sing Gusti Allah bae ora makome muqarrabin. Apa maning ngarep sing makhluk. Alladzi bihi yasihu maqamul ikhlas sing memang ning kono benar-benar sah ikhlas terus makom sing bener-bener sah ikhlas. Jadi masih ana mambu-mambu ora ikhlas bakal makom ikhlas abror sih ya karena masih masih berharap walaupun dari Allah. Jadi setengah karena dipandang dari sisi berharapnya dari Allah ya harus ikhlas lah karena berharap dari Allah. Tapi kalau dipandang dari sisi bahwa seseorang yang ikhlas itu tidak mengharapkan imbalan apa-apa dan dari siapa-siapa ya tetap masih berharap je, masih pengen surga ya berarti masih berharap. Bahkan masih berharap berarti masih anak orang ikhlas ya orang itu. Jadi ikhlas yang sebenarnya adalah ikhlas yang maqamul muqarrabin. Waduh isku yang tambah. Aduh temen maqam muqarrabin. Makom sing abror bega kita ku angel bisa. Ya belajar. Makom muqarrabin Masya Allah. Jadi bener makom muqarrabin itu makom di mana ikhlas itu benar-benar ikhlas. Ikhlas yang sebenar-benarnya adalah ikhlas yang di makom muqarrabin. Ya. Alladzi bihi yasihhu maqamul ikhlas. Makomnya ikhlas yang sebenarnya adalah makom ikhlas yang muqarrabin. Jadi wasahibu hadza orang yang mempunyai atau orang yang posisinya di makom ini maslukun bihi sabilat tauhid, orang yang memang diperjalankan oleh Allah di jalan tauhid wal yakin. Wa huwa utai hadzal maqam iku minat tahaqquqi saking nyatakeun bi makna qoulihi ta'ala kelawan maknane Allah kelawan maknane dawuh Allah taala rupane dawuh wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu hanya kepada Engkau kami menyembah. Berarti seakan-akan dia punya kemampuan untuk menyembah karena hanya kepada Engkau kami menyembah. Padahal hakikatnya kemampuan untuk menyembah iku sing Gusti Allah. Jadi mulane maqame muqarrabin iku ini mengaplikasikan ayat wa iyyaka nasta'in. Aja maning menyembah. Aja maning ibadah. Geraknya kita, ngomong kita, wiride kita, nyemplongnya cangkeme kita, semuanya tidak ada kemampuan kecuali izin saking Gusti Allah. Jadi ketika kita mau beribadah, tentunya kita njaluk tulung diparingi kemampuan untuk melakukan ibadah itu. Oleh karena itu ayatnya wa iyyaka nasta'in. Jadi jaluk tulung diparingi mampu Gusti kita pengen ibadah. Aila nasta'inu tegese orang nyuwun pitulung sapa kita illa bika angin kelawan panjenengan la bi anfusina ora kelawan piro-piro awak dheweke kita wa haulina lan daya upana kita wa quwwatina wa haulina lan daya upadaya
upayane kita wa quwwatina lan kekuatan kita ada di fa'amalul awwali mangkote amal kang awal iku huwa utai amalul awal iku al amalu lillahi amal sing karena Allah taala wa amalus tsani utai amal kang kapindo amal tingkatan sing nomor loro muqarrabin iku wa utai amalus tsani iku al amalu billah. Fal amalu mangka utai amal lillahi kang karena Allah iku yujibu netepaken apa amal al masubata ingin ganjar karena kita sih berbuat itu karena Gusti Allah. Nah, ning atine masih duweni pandangan bahwa dirinya mampu melakukan apa-apa, mampu melakukan ibadah itu. Mulane masih berharap pahala yujibul masubah. Ya. Amal lillah itu bisa menetapkan atau bisa menjadikan orang berharap untuk mendapatkan pahala. Fal amalu lillah. Tapi wal amalu billah amal billah iku yujibu netepaken apa amal billah al qurbata ing keparek. Ora kepengen apa-apa, tapi kepengen parek, kepengen diaku, pengen diridoni. Itu ora amal apa? Pengen parek. Logikanya mengkenen. Bisa nih dipai, bisa nih disayang, bisa nih dirahmati, bisa nih dipai swarga, ya parah. Karena apa? Parah. Iya. Karena parah. Ada wong parah, wong akrab. Ia mendapatkan semuanya, mendapatkan semuanya. Mulane ketika ya sing tingkatan ikhlas iku sing wal amal lillah abror ketika manjing surga tidak ada terlintas kenikmatan apa yang belum kita nikmati. Kan ahli surga ketika ditakoni ning Gusti Allah, wahai penduduk surga, silakan nikmati apa saja yang ada di surga ini. Kenikmatan apa saja nikmati semuanya. Silahkan. Ya. Bagi orang sing amale lillah, ya sudah merasa dinikmati semuanya. Apakah sudah dinikmati semuanya? Kenikmatan-kenikmatan yang ada di surgaku ini jar Gusti Allah. Sudah bagi orang yang amalnya lillah, kelas-kelas ekonomis. Tapi bagi yang muqarrabin, begitu manjing surga ditakoni, wis tah siraku wis nikmati kenikmatan sing ana ning swargane kulaku wis jar Gusti Allah. Dereng Gusti. Masih durung. Apa sing durung dinikmati ning sira? Selama kita urip ning dunya Gusti, apa? Ibadah ning panjenengan, tapi selama itu juga kita durung pernah weruh zate panjenengan kaya apa. Nah, itu sing muqarrabin. Sing abrol mah ora kepikiran mono ku. Jadi kepengen priwen kulaku Gusti kepengen kenikmatan ini sempurna kelawan ningali zate panjenengan. Jadi pengen deleng zate Gusti Allah, wujude Gusti Allah berawal dari pemikiran orang yang ikhlas jadi kelas muqarrabin. Mana mungkin orang yang di kelas abron ini terpikir ke sana. Kalau orang di tingkatan muqarrabin ya pastinya ingin dekat, ya ingin tahu bagaimana zat yang disembah itu, bagaimana wujudnya, bagaimana. Jadi ndeleng ning swarga ndeleng zat Gusti Allah itu kenikmatan sing ngalahaken kenikmatan segala-galanya kenikmatan sing ana ning swarga. Ya. Baik mana. Jadi wal amalu lillah wal amalu billah yujibul qurbah wal amalu lillah yujibu tahqiqal ibadah. Netepaken apa amalu lillah tahqiqal ibadati ing nyatakan ibadah. Bener beli ibadahe, sah beli ibadahe, anu beli pegawean lah ibadahe. Tapi wal amalu billah ta amal billah iku yujibu netepaken apa amal billah tashihal iradat ing ngesahaken iradat karena segala-galane ya iku berdasarkan kehendaknya Gusti Allah. Makhluk orang duweni kehendak.
Sehingga manjing ning suarga pun duduk karena ibadah, karena irodate Gusti Allah. Jadi mulane Masya Allah luar biasa. Orang yang muqarrabin ini luar biasa. Wal amalu lillahi ta'amal lillahi kuna'tu kulli 'abidin sifatis kabehane wong kang ahli ibadah. Wal amalu billahi ta'amal billahi kuna'tu kulli qasidin sifatis kabehane wong kang neja teka neja parek karo Gusti Allah, karo zate, dudu karo imbalane, dudu amal billahi si karo zate, karo sing ngupahi imbalane, karo sing duwe swargane. Wal amalu lillahi ta'amal lillahi ku qiyamun jumenengi bi ahkami dzahiri kelawan pira-pira hukum zahir. Wal amalu billahi ta'amal billah iku qiyamun jumenengi bid dhamairi kelawan pira-pira hukum samar. Wa hadhil ibaratu taqilah pira-pira tetembungan, pira-pira redaksi, pira-pira kata-kata kulil imami Abil Qasim kadua Imam Abil Qasim Al-Qushairi Ya. lil imami Abil Qasim Al-Qushairi. Jadi redaksi-redaksi mau dipaparakan yang dhuwur kah iku redaksi bagi Imam Abil Qasim Al-Qushairi radhiyallahu taala anhu. Wa bihadzal kalam ikla tafsil ya tabayyan udah dipertela fal farqu perbedaan bainal maqama ini ing dalam antarane maqam loro. Dengan penjelasan ini jadi nampak beda antara dua makom. Makomnya muqarrabin seperti apa, makomnya abror seperti apa, jelas. Wa tabayunuhum lan kaceke makoma ini ya kacek. Beda ya kacek, bakal beda ya kacek. Jelas dengan keteranganmu nih durku fi syarfi dalam mulyane wal jalalati lan agunge. Jadi fa ikhlasu kulli 'abdin maka utawi ikhlas sakabehane hamba iku wa utawi ikhlas iku ruhu a'malihi ruhe pira-pira amale hamba. Fa bi wujudi dalika maka kelawan wujude mengkonon-mengkonon ikhlas takunu anopo hayatuha uripe amal wa salahiyatuha lan patute atawa bagusnya amal ana iku litaqarrubi biha kelawan amal wa yakunu litaqarrubi karena parek biha kelawan amal wa yakunu lan anane ku fiha indamal amal opo ahliyatu wujudil qabul ahline wujude den terima laha mari amal wa bi'adami dzalika lan kelawan orana dan konon-konon ikhlas yakunu ana apa mautuha matine amal wa sukutuha lan rontoge amal. Jadi berkualitasnya amal itu karena ikhlas, parke amal karena ikhlas, wujud diterimane amal karena ikhlas. Ketika tidak ada ikhlas yakunu mautuha wa sukutuha. Ketika amal ini gak ada ikhlasnya maka matilah amal itu karena bagian jasad tak beruh dan hancurlah amal itu, rontok, gak berguna. Rontok atau mati wasukuti halan rontoke amal anda rojatil i'tibari saking derajate den wilang-wilang dianggap rontok dari dianggap, jadi orang dianggap konon lho. Bisa nih dianggap karena ikhlas. Bak orang ikhlas orang dianggap. Wa takunu lan ana apa amal idza kaing dalam nalikane mengkon-mengkon oranane ikhlas ana iku asbahan piro-piro awak piro-piro wujud bila arwahin kelan tanpa ruh. Ketika amal tanpa ikhlas itu bagaikan benda, bagaikan wujud, bagaikan jasad yang tanpa ruh. Waswaron lan piro-piro rupa bila ma'anin kan tanpa piro-piro faedah, gambaran atau jelenggerengan sing laka faidah, jelogroge bae laka kanggone. Amal tanpa ikhlas jelogroge bae laka kanggone. Qala ba'dul masyayikh nika suku ba'dul masyayikh istana piro-piro syekh piro-piro guru sahih amalaka bil ikhlas wa sahih ikhlasuka bit tabarri. Sahih benerakan nasira amalaka ya amal sira bil ikhlas kelawan ikhlas, benarkan amalmu dengan ikhlas sawise tata cara kaifiyah teknisnya ibadah ngerti tori dibeneri
Ya, karo apa? Dibenerane, karo ikhlas. Sawise kita belajar ikhlas, ikhlasnya dibeneri maning. Wasahih ikhlasuka bitabarri. Wasahih ikhlasuka bitabarri. Wasahih lan benerakan sira ikhlasuka ikhlasnya sira bitabarri kelawan lebaran. Lebaran iku bebas minal hauli saking daya upaya wal quwwati lan kekuatan. Baka ikhlas ora kurang tepat, kurang benar, ikhlas yang masih tingkatan rendah maukah? Ya masih menganggap dirinya itu punya haul wal quwwah, punya kekuatan, punya reka daya untuk melakukan amaliyah itu. Nah, bari ikhlasnya itu bener-bener bagus. Lepaskan anggapan bahwa dirimu masih terintervensi di dalam melakukan amaliyah ibadah itu dari andilmu melakukan amal itu. Wis lah terintervensi dengan amal kita ngelakukan mengkonon karena kekuatan sing Gusti Allah, karena reka daya sing Gusti Allah. Tanpa itu kita kosong, orang bisa apa-apa. Ya Allah. Jadi ya orang harap apa-apa. Jadi tingkatan ikhlas yang paling dhuwur ya mau nggak? Wis orang harap apa-apa. Aja maning sing makhluk, sing Gusti Allah be orang harapakan. Orang harapakan surga di Gusti Allah, Masya Allah. Luar biasa. Itu ikhlasan tingkat tinggi. Ya kita mau wis lumayan lah. Pengen apa sih? Sembayang gue pengen surga, wis lumayan, wis ikhlas nu. Apa sih sembayang lu? Wedi buatan mancing neraka. Ya wis lumayan, wis ikhlas. Karena sing diwedeni lan sing diharapakane sing Gusti Allah. Tapi lamun metu, apa sih? Sembayang jamaah ini masjidku. Ya. Wakajine ku luru mantu kepengen bekal jamaah. Jadi kita ini bari katon ngono. Insyaallah. Oh, berarti anak karep siraku. Karep anake wakaji. Bari arah mantu. Wakajine ngarep-ngarep sing pengen duwe mantu sing kira-kira bekal jamaah dari kita ku mangkat masjid bagi ya pun loh. Oh, berarti orang sing Gusti Allah ngarep-ngarepe. Yakin berarti orang ikhlas. Jadi walaupun ada harapan, ketika harapan mau sing Gusti Allah masih dalam kategori kita ikhlas. Ngarepaken surga, ngarepaken banjaran. Berarti ikhlas wis lumayan walaupun ikhlasnya kelas Abror. Kelas abror. Semanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agung pun pangapunten. Muga-muga sing benere manfaat, sing salah diapunten. Karena sing salah iku mutlak murni saking bodohane kula. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Alhamdulillah. Amin. Ila liqa, berjumpa kembali besok insyaallah.